ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯁꯥꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯅꯧꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯉꯛ ꯌꯣꯜꯂꯒ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯐꯪꯕ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯌꯨꯅꯤꯁꯨꯟ ꯂꯥꯏꯈꯨꯔꯥꯝ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯏꯔꯕ, ꯃꯁꯛ ꯃꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯛꯄ ꯏꯁꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯁꯨꯔ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯨꯝꯍꯠꯂꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯥꯎꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯛꯅ ꯊꯤꯃꯟꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯅ ꯐꯖꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯀꯥꯡ ꯈꯊꯥꯡꯒꯨꯝ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧ ꯃꯤ ꯄꯤꯁꯛ ꯄꯤꯛꯄ, ꯃꯔꯦꯞ ꯄꯥꯛꯄ, ꯈꯣꯏꯃꯨꯒꯨꯝꯅ ꯀꯨꯆꯨ, ꯃꯤꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯨꯕ, ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯅꯝꯕ, ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯐꯝꯊꯣꯜ ꯄꯥꯏꯕ, ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯣꯛꯆꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯍꯤꯗꯦꯟ ꯇꯥꯐꯝꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧꯅ ꯐꯝꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯪ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯠꯁꯦꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯌꯥꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯈꯪꯂꯧ ꯂꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯍꯩ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕꯣꯏꯔꯦꯗꯀꯣ, ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯨ꯫ ꯊꯤꯛ ꯅꯦꯝꯕ ꯃꯤ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯅꯣꯡꯗꯣꯜ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯥꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯁꯥꯏꯅꯦ꯫ ꯊꯥꯖ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯂꯥꯝꯕ ꯐꯪꯍꯧꯗ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯃꯥꯏꯊꯛꯇꯅꯦ ꯅꯤꯡꯒꯣꯡꯒꯤꯅꯦ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯪꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ꯫ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯨ." "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯪꯂꯧ ꯂꯧꯔꯛꯏꯗꯨꯕꯣ? ꯇꯞꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯕꯗꯨꯗ." "ꯍꯣ, ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯇꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤꯗꯅ꯫ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ, ꯇꯨꯔꯦꯜꯗꯒꯤꯅꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯟ ꯑꯝꯇ ꯁꯨ ꯂꯥꯎ꯫ ꯁꯠ ꯁꯠ ꯆꯠꯂꯨꯀꯣ, ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯊꯦꯡꯈꯤꯅꯤ." "ꯑꯩ ꯑꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ, ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯄꯨꯟ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯇꯝꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯆꯠꯄꯁꯤꯕꯨ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯣ? ꯎꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯏꯀꯥꯏꯔꯕꯅꯤ." "ꯏꯀꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ? ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯐꯩ꯫ ꯏꯀꯥꯏꯕꯗꯨ ꯐꯅꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯎꯗꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯉꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅꯅꯦ ꯐꯃꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯝꯗꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠꯀ ꯇꯧꯗꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗꯅꯤꯅꯦ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯆꯍꯤꯁꯦ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯂꯕꯅꯤ, ꯅꯪꯅ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯑꯣꯠꯄꯁꯦ ꯑꯣꯠꯂꯤꯗꯀꯣ." "ꯍꯣꯏꯗꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯁꯅꯥ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯝꯇ ꯂꯧꯔꯨꯏ, ꯀꯅꯥꯝꯇꯁꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯣꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯤ." "ꯍꯥꯏꯌꯣ, ꯅꯣꯛꯆꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦꯍꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯆꯥꯅ ꯁꯥꯒꯠꯂꯤꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟꯒꯤ ꯐꯨꯔꯥ ꯗꯂꯥꯟꯗꯣ ꯋꯥꯡꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ, ꯁꯣꯏꯗꯅꯅꯦ ꯅꯤꯡꯈꯥꯏꯔꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯦ? ꯅꯪ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯦ ꯇꯥꯕꯨ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅꯅꯦ ꯂꯩꯕꯅ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ, ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯨꯅ ꯁꯣꯛꯎ ꯂꯥꯎꯀꯣ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯦꯝꯆꯥꯗꯨ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯜꯍꯧꯏ꯫ "ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯄꯣꯛꯂꯨꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯆꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ, ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄꯗꯁꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ." ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯝꯖꯥꯎ ꯃꯈꯥꯗꯒꯤ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯕꯣꯔꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯒꯣ ꯒꯣ ꯈꯣꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯪꯉꯣꯏꯅꯣ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯅ? ꯂꯩꯐꯝ ꯏꯔꯩ ꯂꯩꯇꯕꯗꯧꯅ ꯐꯝꯖꯥꯎ ꯃꯈꯥꯁꯤꯗꯕꯣ?" ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯒꯤ ꯄꯨꯟꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯉꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯐꯔꯦꯗꯅ, ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯅꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯍꯦ ꯍꯪꯉꯣꯏ, ꯍꯪꯉꯣꯏꯅ ꯈꯣꯡꯕꯁꯦ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯣ ꯆꯨꯝꯗꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤꯗꯅ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯅꯤ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯣꯛꯆꯕꯤ ꯃꯃꯣꯝ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯁꯅꯥ ꯃꯇꯥ ꯈꯣꯏꯅꯧ ꯑꯍꯨꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯝꯗꯨꯅ ꯏꯔꯨ ꯂꯨꯖꯔꯝꯃꯤ꯫
ꯑꯆꯧꯕ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯨꯂꯞ ꯐꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯇꯥ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ, ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯂꯗꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯝꯂꯥꯡꯗꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯁꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯈꯪ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯝꯕ꯭ꯔꯩ ꯃꯅꯥꯒꯤ ꯆꯤꯡꯍꯤ ꯃꯅꯝꯗ ꯂꯥꯡꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯟꯕ ꯊꯨꯕ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ." ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯁꯅꯥꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯜꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯅꯦꯝꯕ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯥ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯦ꯫ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯐꯖꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯌꯥꯕꯤꯔꯝꯕ ꯌꯥꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯕ ꯁꯛꯇꯥ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯄꯤꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯏꯇꯥ, ꯃꯁꯛ ꯐꯅ ꯊꯤꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯃꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯐꯖꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯛꯄ ꯏꯁꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯖꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯥꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ꯫ ꯍꯣ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯅꯪꯒ ꯍꯦꯛ ꯄꯨꯡꯕꯥ ꯁꯦꯝꯂꯣꯗꯅ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯪꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯁꯦ꯫ "ꯏꯇꯥ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯅꯤ꯫ ꯏꯇꯥ, ꯅꯈꯣꯏ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯍꯧꯔꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯈꯣꯡꯅꯨꯡꯗ ꯀꯨꯝꯂꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯀꯨꯝꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯁꯅꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯛ ꯐꯝꯊꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯨꯈꯪ ꯈꯪꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯩ ꯁꯛ ꯊꯤ, ꯃꯤ ꯄꯤꯛꯏ, ꯀꯨꯆꯨ ꯃꯨꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯕ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯆꯍꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯦ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ? ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯥꯔꯣꯕ?" ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯁꯅꯥꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ, "ꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯅꯪꯁꯤꯃ ꯐꯥꯒꯤꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯍꯩꯔꯤꯕ, ꯁꯣꯝꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪꯅ ꯋꯥ ꯊꯩꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯈꯪꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯣꯟꯅ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕ ꯀꯨꯍꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯑꯃꯨꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯤꯍꯟꯖꯕ ꯈꯛꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯤ ꯏꯪꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯐꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯐꯖꯕ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯋꯥꯔꯛꯀꯤ ꯇꯌꯥꯜꯒꯨꯝꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯏꯉꯥꯡꯉꯥꯡꯅ ꯐꯖꯔꯝꯂꯒ ꯃꯅꯨꯡꯗꯅ ꯍꯨꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯒꯨꯝꯅ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯦꯞꯂꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯁꯅꯥꯅ, "ꯏꯆꯦ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ, ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯏꯄꯥ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯟꯕ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯅꯕꯅꯤ, ꯅꯪ ꯆꯠꯍꯧꯔꯣ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯨꯗꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ." ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯒꯤꯔꯤ ꯒꯤꯔꯤ ꯇꯛꯂꯕꯁꯤꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯄꯦꯠꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, "ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯃꯛ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯣ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯊꯨꯡꯅꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯡꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯣ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ." ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯁꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯃꯣꯝꯂꯣꯏ, ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯅꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ, ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯅꯥ ꯑꯃ ꯄꯣꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯂꯧꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯔꯅꯤ꯫ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗ ꯎꯠꯂꯛꯀꯗꯕ ꯑꯎꯟꯄꯣꯠꯂꯝ, ꯁꯅꯥ ꯂꯤꯛꯀꯣꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯃꯔꯦꯛ ꯃꯍꯥꯎ ꯊꯣꯛꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯩꯍꯥꯛ." ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯍꯩ, ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯆꯥꯊꯣꯛꯎ ꯂꯥꯛꯑꯣ." ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧꯅ, "ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ? ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯇꯥꯔꯦ. ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯕ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯕꯗꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕ. ꯏꯃꯥ, ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯀꯣꯟꯅ ꯆꯥꯔꯒꯦ, ꯑꯩ ꯊꯦꯡꯂꯦ." "ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯗꯧꯔꯤꯅꯣ?" "ꯊꯕꯛꯅꯤ, ꯊꯕꯛ. ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯄꯗꯣ ꯁꯣꯏꯔꯔꯣꯏ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧꯗꯨ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯃꯝꯂꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ꯫
ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯁꯅꯥꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯈꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧꯅ "ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ, ꯅꯪ ꯐꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯩ ꯑꯁꯦ ꯁꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯄꯣꯟꯇꯦ꯫ ꯎꯆꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯀꯥꯁꯤ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯠꯇꯕꯗꯧꯅ ꯁꯣꯔꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯣꯟꯊꯈꯣ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯊꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯁꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝꯁꯤꯠ ꯑꯃꯅ ꯁꯤꯠꯇꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯤꯞꯄꯤꯔꯣ, ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕ ꯃꯇꯝ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯣ." ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧꯗꯨ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯐꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯞꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯁꯅꯥꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯁꯅꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯆꯥꯅ ꯃꯣꯃꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯀꯥꯗ ꯐꯃꯨꯡꯒꯤ ꯐꯃꯥꯡꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ." ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅꯅꯣ?" ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯛ ꯃꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯕ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯛꯊꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯦ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯧꯏꯟꯁꯤꯡꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯔꯦ, ꯃꯗꯨꯅ ꯀꯣꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯅꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯂꯩꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯧꯔꯁꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯔ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯐꯨꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧꯅ ꯄꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯤ ꯉꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯁꯤꯕ?" ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ, "ꯏꯇꯥꯎ, ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯁꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯏ, ꯁꯤꯕ ꯁꯥꯁꯤꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯈꯪꯈꯤꯅꯤꯅ ꯅꯃꯥ, ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯄꯥꯎ ꯍꯪꯒꯠꯂꯨꯁꯤ." ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗꯨ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯩꯔꯝꯃꯤ, "ꯍꯩ, ꯃꯁꯨ ꯃꯄꯥꯛ ꯅꯥꯏꯗꯕꯤ, ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯕ ꯁꯥꯖꯠꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯪꯂꯣꯏ? ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯌꯥꯔꯦꯛ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯂꯕꯁꯨ ꯁꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗꯅ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯃꯤꯅꯝꯕ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯣꯛꯆꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯁꯅꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯏꯌꯣꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯄꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯅꯝꯂꯨꯕꯒꯤ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯔꯒꯦ, ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ." ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧꯗꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯕ ꯀꯧꯕꯅꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯏꯌꯣꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯣꯛꯆꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯑꯋꯣꯡ ꯑꯋꯨꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯝꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯨꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯣꯏꯖꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯏꯔꯜ ꯏꯊꯨꯝꯗꯤ ꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝꯗꯤ ꯂꯩꯔꯛꯇ, ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯦꯜꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇ, ꯃꯀꯣꯛ ꯁꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯤꯕꯗꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯜꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯪꯂꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯠꯂꯧ ꯃꯍꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯃꯤꯅꯝꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄꯅ ꯆꯨꯝꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩ ꯁꯤꯕ ꯀꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯃꯛ ꯇꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯌꯣꯝꯄꯥꯛ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥ 5 ꯊꯥꯊꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫
Mathanggi numittani Tombinauna lambida thoktuna lambida mi lakpa ngaiduna leirami. Ngayak leiraba matungda nupa ahum khak lambida laklibado mahakna urami. Ai lawuse. Makhoi hum ase taurage. Makhoi behekta kaurage. Tombinauna lambida chaliba makhoi ahumbu magi manakta kausilami aduga makhoi ahumda sumna hairami. Tada ahum. Ai kariguma thabak amata tawzagi mase aigi sang yengjaba mani aikoigi mangse leiba ko masigi manungda nga manga khak yarungani aina hairibase chumbra natraga lanbra haibado amukta yengbiyo asi hairaga ko masaduda makona thingjinuna humlami aduga makut aduna koimama duna nga pharami mahakna ko madudagi nga manga pharami madubu ubada maduda leiba nupa ahum adude ngaklami Tombinaunggi haisingba dubu makhoi ahumna miyoi amadagi amada asum sandokhirami. Tombinau haiba naha nupadudi yamna haiba mi oiramlene. Ko manungda leiba nga dubu hana masing haidokpa ngamine. Pharaga yengba matamdasu chumsu chumba mahang ase hayeng tungda maisau gaido soidana oirakanibo. Numit kharanigi matungni numidang amada liklai sanana makokta phi kumduna mapam lamdamda lona tumin chatlami. Kana amata udringaida arunba lampi amada changduna mapaning thawna sanalikon thambu upu adubu phaktoklami. Madudi yawba sanalupasing adubu loina puthoraktuna mayumgi mapanda lebak tawduna loina phumsilami aduga mayumda thuna yangna muk halaklami. Tombinauga liklai sanaga amuk wari sanarami. Nupi kamdore thabakto phasana tawramlabane aikhoi yumgi awang laisi thangbu maikaiduda leipung masama leibani leipung aduda lebak tawduna sanalupasingda loina phumsilamlabani. Nangsu law yamna hairene hujikti phare hayingi matam ase ngairasi amok. Mathanggi numit aduda wanggo lakpana mahaki upu adubu hangdoktuna yenglubada upu manungda thamba sanalikon sanalupa ama phawba leiramdabaduda mahakti mipaiba ma phawrami. Mahakna mahaki nupida hanglami. Nupi aigi upu asida aduk yamna thamba sanalupasing adubu nangna lokthokpro. Kari wade haibagi mapa aidi karigi madubu lokthokadoribano haidi kari mta khangzadeko adudi huramna soidana loina muk huduna puramlani haidi karam tawni haremada mangbadi khak yaroi. Wanggo lakpagi sanalikon mayam mangle haibasi mipum khudingmakna khangnarami nupa amana paukdami. Mahaki mamak nupado khulaw mahida yamna haithoi singthoiba misak amani. Mamak nupadubu kauduna kok yenganbada irai laina phanglakadabadubu karisu nattabada mathoi ase pangwada hekwai. Mamai thangda wafam ase mahaki taloi leimnasu mahaki maphamda asumna hairami. Tabiribro namak nupaga nasanupigado nakhatpirasi aduga namak nupada khulaw mahi tawduna mangkhriba sanalupa mayam adubu kadaida leibage han yenghalase. Asumna yamna toina hairabada wanggo lakpana kona thangdadi yaraduna masanupi amadi mamak nupabu mayumda kaurami. Chaklena masinduna makhoi anibu hauna pizarami. Chak saba loiraba matungda asumna hairami. Imang ibungo aigi mangkhriba sanalupasing ado mafam kadaida leibage haiduna amukti yengbiyo. Karigumba madu sing adu phangba ngamlabadi saruk tangkhai amadi nakhoi anida ipana pigi. Wafam asi tabada makhoi anidi yamna harauzarami. Tombinauna khumlami. Namak leiribasidi karisu kanbigano aina phangnaba soidan thizage. Asi hairaga mafam amada khongrai sanduna phasana phamlami mamitu chen oisinduna ngayak leirami. Mekup amagi matungda mamit adu pangthoraktuna asumna hairai. Sanalupasing ado yumjau asigi awang leisida leiba leipung adugi manungda leirol sanduna phumduna leire amukta tawraga yengsi. Makhoi mayam sangduna mafam maduda leibak tawduna yengba matamda sanalupasing aduna phumduna leirambadu urami. Madubu ubada wanggo lakpa mahakti yamna harauzarami. Mamak nupa Tombinau asi masak thizarabasu asama misak ama natte haibasi mahak khanglami.
Harauba amaga loinana haidokki wafam adugi matung inna sana lupa adugi tangkai saruk amadi masa anida pirami. Tombinaw amadi liglay sanadi yamna harauna mayumda halami. Tombinaw asi yamna haiba maisaw amani haina lebak sinba tungna sandokkirami. Siba kidana tawribasing aduna piral mamay sumbaga mapasana aduna mahaki punsido hena nungayba haibadu oiraklami. Yum aduda mamaga mahaki nupiga yamna nungayna matam kharadi laiminarami. Tha kharagi matungdani yumthangnaba lebaktani lebak asida nung haibasi sungsu suraklamde. Nung sukitaba matamsu yamna kuirami. Nung sudabana maram oiduna lebak aduda leiba miyoysingdu yamna wanarami. Ising pangdabagi awabagi wafam asi lebak adugi ningthawda pawdamlami. Iningthaw ibungo lebak ase ising pangdabana maram oiduna miyam pumba loina wanare. Iningthawna karigumba upay amatang tawduna miyamgi awabasibu amuktang kokhanbiyo. Wafam asiga mari lainana ningthaw asina angam mathawsingga wafam kaya ama kumna khanarami. Angamba amana hairai, iningthaw yumthangnaba lebak asida maisawna nupa ama lei hai. Mahak asi khulaw mahigasu yamna haiba mi oiramale. Lebak sinba thungna mahaki maming ase sandokri. Mahaki maming tadaba mi amata leikhidre. Mahakpu kauduna aikhoyge awabase kokhanaba amukta thawsinsi. Phare mahakpu kauduna nong sujibasibu churaknaba thau panghalase. Ningthaw asina manay nupa anida wafam pumba haiduna yumthangnaba lebakta leiriba maisaw Tombinawbu kaunaba paw tharami. Tombinawgi yumda nupa ani khak laktuna leptuna leirami. Nupa ani duna kaurabada imungda leiriba Tombinawna mapalda thoktuna nupa ani duda hanglami. Nakhoy anibu kana kanano? Manay nupa amana angamba aikhoy yumthangnaba lebak asidagini. Yumthangnaba lebak sida nong chudabana maram oiraga lebak asida leiba miyoy punamak loina wanare. Lebak asigi ningthawgi ayaba yathangsu lawjaraga amukta mateng pangbinaba angambabu kauba laksaribani. Nupa ani sigi wafam asibu tabada Tombinawdi mahaki mihul adu thak niklami. Liglay sanana nupa ani duda hairami. Ibungo ani nakhoy angambase horela natraga hayengla soidan tharaklage nakhoy hana chalamo. Nupa ani du satkirami. Tombinaw amadi liglay sanado makhoy ani wa khanarami. Tombinawna hausipu aina tawgadoribasibu karino? Handaki matang asidi aina tawriba tat punama ase mayamda loina phongdokpa soiroidawri. Ngaikhoda nupa adumna thangnahanbikino nang nupani ngamnabu hotnaba tai. Karino aina ngamnabu hotnagadoribasibo? Tombinawna wakhal kaya ama khalami. Nahan makhayaina miyamgi mangda lawnam tawduna minam sori kaya tawduna laklibase handaki matang asidadi mathibong thopu makai loino thokpa taredana. Handaki sidadi aigi senfam leiroidawri. Lakina soidokrabanina chataba yaroi. Nupa thoklaba malakjarasani chalagane lebak yenguro ngak yolaga senapati phange haina hainabado khak kawgano. Ingagasi yoluraga senapati ti phangudradana ingagsi oina kakpa taradi kamdauba? Wayamna nganglagano chatnaba semsaro. Mathanggi numittani ayuk aduda Tombinawdu makhongna thangningbai tawduna yumthangnaba lebak aduda chatlami. Asum chatpana lebak adu yoshinkirami. Mahakti mihul adu senga sengumnarami. Konungna sangduna lebak adugi ningthawga unaduna wari sanarami. Ningthawna hairai. Lebak asida nong taraktribase matam phana kuire. Nangdi yamna haiba maisaw amani haina khoina tai. Nong amukta suhanbiduna lebak miyamgi awab pumbase amukta kokhanbiyo. Madugi awamal matik sana pizage. Hoy aina phanam sinjage karisu thoina wabiganuda. Machildadi hoy haina haidokluba tarabasu mataw karamna nong tahangadage haina khanba yaba khalami. Wakhal adu khanna labuk lomda makhong thangduna dum chatlami. Mahakna labukta leiringai tanja aduda labuk aduda leiba hangoy amana yamna hauna gogo khonglaklami
Hangoyna adumna khonglakpadubu tarubada magi wakhalda karigumba ama phauраklami. Hangoynine khonglibaside. Hangoyna khongbase nongtai haina hainabani. Nahanmuk ai phamjong makhada leiba hangoyduna khong matamdasu nong tarkibani. Masiga hangoy sibu pharaga hekta mangonda lai khuramlake. Maraina nong tajaraksani. Asi khanduna hangoy adubu pharami. Hangoy adubu puduna konungi mafam amada purami. Aduga mafam aduda thamduna mairakatuna hailekatuna khurumlami. He hangoy ponjengbi handagi matang asida nanai ebu amukta thaujanbiyo. Nongse amukta suhanbiyo. Natrabadi ai chopai kaiba nangba soitri. Tombinauna hangoy amada maikatuna lai khuramba sibu ningthau aduna uraduna yamna saungna hairai. Hai nangna tawribadu matoinara. Hangoydabu lai khuramba hongnabra nangise aibu sitriba haibaduro. Iningthau amukta saugatpikino. Thaina ipa ipugi wayelda hangoyna khonglubadi nongtai haina hainaramlibani. Aduna nong taraknamba hangoy asida lai khuramjabani. Aina lai khurambase mai soida yaigani. Hangoy asina kubiri. Numin humnigi manungda leibak asida nong soida taraklagani. Leibak miyamgi awaw pumba loina koklagani. Asumna matam thaduna lairakpa asina numit masing humni suba numit adudani. Numit humni suru matam asi phawba nong amata taraklamde. Atiyadu mayak iseng sengna leirami. Ningthawna tombinawba kauduna hairami. Maisa oibungo karino tawribasibo. Numit humni surubasi phawba nong amata taraktribasibo nangbu miyamna yamna haiba maisa omani haina hainaribase loina lanba tare. Nangna nachil thibagi nangbu miyamna chopa ikaiba nanghangani. Tombinawdi wafam asibu tabada pakhatpana loikre. Adubu maraibu phaba tombinawdu taibung mapu mahakna sanbiraduna ikhang khangawdana nongpok thangwa maikaidagi amuba nongpuba laichilna pakna sandoraklami. Amuba laichiladuna atiya pumba kupkiduna mikup amagi manungda lebak aduda nongna haithaduna churaklami. Nongna adumna chubaduda lebak miyam adudi yamna harawnarami. Nong marakta thoktuna phan chongduna phawa sanarami. Tombinawna wakhalda khali. Ngak yolabadi senapati phangi haibado chumledana. Aigi phira mamai summa matam thokladuna handaki matang asimasu taibang sema mapu mahakna sanbiri. Asiguma thabak ase masina aroiba oikrake. Amuk hana asiguma thabak ase ai tawkraroi. Ningthau aduna harauduna hairai. Aina nangonda haikibasingdo nang aingonda saugano. Nangna lebak ase laktuna nong chuanbiduna lebak asigi awabu kokhanbibase ai yamna nungaire. Nanggidamak matik saba manamathum aina pigani. Ningthau aduna tombinawda manamathum kaya pirami aduga mahakpusu sagoldo laitongduna mayum tamna thilalami. Tombinawna magi nupida hairami. Nupi masigi thabak ase tawba leplasi. Makhatana sum tawrabadi aikoi soidana chopa ikaiba nanglani. Phari aikoisu thabak suduna sel oina talasi. Makoi anidu matung tarakpa punsidagidi thabak suduna sel oina tanduna hingmina khirami.